Yeah. Share jɛ lɔŋ. Very important. Ɛn ɛmɛ. Ɛn cä kuɔn ko̱o̱l jäk kä cä message mi ca jäk kä waragak, cä jäk ca jäk kä jɛn ni ruac thi̱n. Kä mäni yɛn bä go̱o̱r ɣöö banɛ ruac thi̱n kɔn diaal. Nɛmɛ cä jäk ala office man Nuääri diaal. Kɛ ɣöö jakä ni jɛ kä nɛy da̱rɛ wä ti. Kɛ ɣöö tëëkɛ mi la̱rä kɛ. Kä nɔmɔ go̱o̱r ɣöö bia la̱r kɛ yɛn Nuääri diaal. Muktab ma Nuääri diaal ɛ duŋ madä. Mi go̱o̱r ɣöö dee na jal kɛɛl. Dee kɔn riɛkdan dee kɔn guic kɛɛl. Ɛn kuäär ma Nuääri diaal, ala ɣöö duŋ madä. Wa mi ci na mat thi̱n, a jɛn kulɛ gɔaa ni jɛn kä ɔpath bä. Kiɛ bi na mat kɛɛl, bi na jal kɛɛl. Nɔmɔ, a jɛn naan go̱o̱r ɣöö bä message mɛ jakä ji̱ IO, nɛ Riek Machar kɛnɛ IO nɛ Gatwec Dual. Tëëkɛ mi la̱rä kɛ. Ɛn cä report mi jakä kui̱dun, ca jakä kä ca duac phone. Kamdun kä Pieri, Uror County. Cä waragak jek mi ca jakä kä cä phone call cä kɛ receive. Kä mi tuɔɔk kä Pieri payam. Pan kiɛn tɛmɛ mi ruac kɔnɛ. Te yɛn kɛ tension mi di̱i̱t kamdun. Kamdun yɛn ji̱ IO Kitgwang. Kɛnɛ yɛn ji̱ IO Riek Machar, ji̱ IO Biba. Nɔmɔ ca report kä ma Nuääri. Ɛn mi naan jakä jakä yɛ, yɛn ji̱ IO Riek Machar. Ruac ca lat, ca wee lo̱k yɛn ji̱ Kitgwang kä Pieri, cia kä jiök bia jiɛɛn. Nɔmɔ, ɛ wa cia kä jiök bia rɔ woc kä Pieri. Cia ni na wa cia rɔ thol, cia rɔ thol, cia na wa ni kä Walgak, kä Pathai, kä Wen, kä ti diaal cia na wa mobilize kɛ bia kä ben woc. Ruac ɛmɔ ci ruac ɛmɔ tuɔɔk kä ca lar, Kitgwang. IO Kitgwang. Yɛn cia kä jiök bia rɔ woc kä Pieri. Nɔmɔ jɛn ɛ nööŋ ɣöö bä ruac thi̱n. Kɛ ɣöö tëë mi bä la̱r yɛ. Bä yɛ la duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Mɔ yɛn ɛ wä kui̱ li̱eŋ. Ɛn ɛ jɛn. Nɔmɔ go̱o̱r bi Nuääri diaal bikɛ ruac thi̱n. Yɛn Nuääri diaal ruac latdä mɛ. Lathɛ wi̱cdun thi̱n. Kɛ ɣöö nyin dhɔaaran ɛ jɛn ta̱a̱diɛn ɛmɛ guic yɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn ta̱a̱diɛn ɛ la jiäk ɛ kɛ. Gua̱a̱r nan dee kɔn mi gɔaa la̱t. Bi kɔn yar bɛ wä ben. Mi bi rɔ yuɔr kamdan. Kitgwang ca movement gölä. Mi jäl kɛ jalɛ. Cärɛ mi Nuääri tekɛ kɛ movement ni diaal. Nuääri tekɛ movement ni ciek kɛ tupä mɔ. Diɛ ca jiɛn da̱ŋ ŋuan cɔl wä kɛ jiɛn dhieec. Kɛ yɛn Nuääri yɛn diaal. Kitgwang. Kɛn kɔn ɛ tëë tuɔɔk jɛ, ci ɣän ɛ ram kɛl, gua̱a̱ tuɔɔk jɛ thi̱n. Mëë ken ta̱a̱dɛ bä wä kɛ guɛcɛ guɛcɛ. Cu li̱n ɛ ɣöö ca päl ɛ mi cɔal i̱ siasa zaat, cua yo̱ päl yɛn siasa kɛɛliw. Cua yo̱ bɛ la̱t ni community service. That's it. Cua decision ɛ yo̱ naŋ, ɛ ɣöö ɣän cä thuɔ̱k kä siasa tin tɔ̱tɔ̱. Man ɣän ɛmɛ bä la̱t ni ɛ la mat. That's it. Jɛn gua̱a̱ naŋ decision tin kɛ ɣöö cä guic ɣöö Nuääri. Kä mi ci kɛn lät ni ɣöö bikɛ wä nhiam. Gua̱a̱n bi raan wä te la Nuäär lɔrä. Ci raan go̱o̱r bɛ wä kä Kiir wala ŋu wala bi Nuäär a wä bi te baaŋ nɔnɔ ala Nuäär baaŋ mi nyuur nyuur mi lɛ ni nyi Nuääri. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ni naŋ nɛ decision mɛ kɔn nɛ decision mɛ guic ɛ ɣöö ci na bä wä pal ɛ gua̱n tɛɛr banɛ wä guic ni pa̱ny kɔn. Ci ti ŋuan cikɛ jiääk ɛn ɛ cua päl. Ɛ tɛmɛ ci nɛ bi jɛ ɣöö yɛn gaat kɔ diaal tin tekɛ mäc. Dee yɛn luɔ̱ŋ ni wi̱cdun gua̱n tɛɛr. Dee yɛn guic ni gua̱n tɛ̈r yɛn diaal. Täämɛ ɛn cia nɛn kä lam kɛ yɛ ruac kɛ nɛy. Mi guic yɛn media ɛn täämɛ. Cɛ thɛr radädiɛn mi lar ni ɣöö ŋak kiɛ ŋak tëë ram bɛl ŋak. Mi guic yɛn media da kɔn mëë dan media la nɛ ruac ɛ ɣöö nɛmɛ nɛ. Ci nɛ ɛ päl. Ci nɛ ruac la ɣöö lɛ nɛ ni support kam ni kɔn diaal la ɣöö banɛ mɛmɛ banɛ jɛ woc. Ɛn täämɛ ni ɛn ji̱ a ɣöö Riɛk Macar thɛr ram mi lɛ ruac kɛ kɛ lo̱k kɛ. Ni Riɛk Macar bä lo̱k de mëë la lo̱k jɛ bä ci nɛ lɛ ruac thi̱n. Inɔnɔ kɛn diaal ca yɛ jiö ruɔl ni rɔɔdun nyieenɛ kɛ ram ɛmɛ. Ɛn ram mi jɛn lo̱k ni mɛmɛ nyieenɛ kɛ jɛ. Jɛ ruac canɛ ka̱m raar kɔn diaal ram mi tekɛ macdɛ a yɔtɛ. Wut ɛmɔ mɛ thuk kɔn kɛ ŋa̱t ini. Cɛ kɛ yɛn ji̱ a ɣöö Riɛk Macar dee yɛ thiec kɛ kɛɛl. Mi lo̱k yɛn ji̱ ket gua̱a̱ŋ kä Pieri. Ɛŋu nhɔk yɛn ɛ Kiɛɛr ɔ rɛy lɔɔkä? Thiec mi thiec ni yɛ yɛn ji̱ a ɣöö diaal mi bia wä, ɛ question mi bia go̱o̱r ɔ bia wä loc. Mi dee yɛn ɛ lo̱k ni ti nuɔ̱ɔ̱ri kɛ yɛ kɛɛl ti dee ni ɛ mac dee yɛn ɛ duec kɛɛl kɛ kɛ. Dee yɛn ɛ duac Kiir kɛ ɣöö kɛn mɛ lo̱k kɛ ni ɛn Kiir. Yɛn lo̱k yɛn Kiir, yɛn lo̱k yɛn Kiir. Mɛ te dee Kiir tëë rɛy lɔɔkä kɛɛliw tëë gua̱n ni tëë thi̱n kä ken yɛn kɛ jiök wuɔyɛ rɔ. Mɛ dee yɛn kulɛ wä jiök ni ji̱ ket gua̱a̱ŋ wuɔyɛ rɔ mɔ. Yɛn cia car ɛ gɔaa yɛn cär yɛn te yɛn kä mat nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ. La ɣöö mat nuɔ̱ɔ̱ri cä luɔt ni mat nuɔ̱ɔ̱ri min daanɛ ta̱a̱ latdɛ ni mat. Kɛ ɣöö mat ɛ ciöt ɛ unity. Kɛ thoŋ nuɔ̱ɔ̱ri mat ɛ te nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n diaal. Ɛ kɛn cɔɔl kɛ rɔ banɛ tëk kiɛ banɛ ŋu latdɛ te yɛn thi̱n ɛ puc. Ta̱a̱ mi ciɛ ta̱a̱ mi dee lɛ wä lo̱k kɛ ŋak ŋak. Ni kɔn wuni ti. Ni tëë nɛ ka lat ci nɛ kɛ päl. Riɛk Macar ci nɛ a support, ci nɛ a support. Kɔn nɛ diak ku Riɛk Macar support ɛ tɛmini ci nɛ a support mëëdan. Kä mi kunɛ support kɛ jɛ ɛ matdan. La cual unity kɛ thok liŋɛ li̱nh mɔ. Ku mi ca kamdan kɛ jur. Banɛ nyin kɔn banɛ kɛ päl. Banɛ nyin kɛ ram mi kɛɛl kɔn diaal. Ku ɛ mi lat kɛ ni kɛ do̱r, do̱r ɛ dunan kɔn diaal. Nɔmɔ mi lät yɛn ɛ kä Pieri. Dee yɛ jiök kapɛ jɛ cuɔ. Kapɛ jɛ cuɔ. Man nuɔ̱ɔ̱ri tëëkɛ office rɛy lɔɔkä. Tëëkɛ office wec cɔal i̱ Pul Cuɔl. Te nɛy kɛ office thi̱n. Kɛn wä rɔ dhaadu. Ɛn yɛn ka nɛn ti la jakä kä Wuror. Ɛ office man nuɔ̱ɔ̱ri kä Wuror. Kɔn, te kɔn kɛ riɛk mi te nhiamdan. Yɛn mi kɛ yɛn ji̱ dɔaar yɛn diaal. Ɛ nyieen yɛn kɛ wut mi cɔal i̱ Kiir Mayardit yɛn diaal. Jɛn ɛ go̱o̱r nɛ kɛ yɛ yɛn gaat kɔ. Ci nɛ ram mi lɛl ɛ go̱o̱r gaak kɛ ŋak ci nɛ go̱o̱r this time. Kɔn diaal ba la̱t ni Nuɔ̱ɔ̱r interest. Nuɔ̱ɔ̱r interest first, Nuɔ̱ɔ̱r kɛ nhiam. Jɛn te kɔn thi̱n. Ɛ ji̱n dec kä ŋi̱c yɛ lät ni riɛŋ Nuɔ̱ɔ̱r ɔɔr ni cia Nuɔ̱ɔ̱r mɛ jiääm. Ci ram mɛ dɔ̱ŋ bi lo̱k. Yɛn jay ɣöö mi cia tuɔk ɛn ɛmɔ lo̱k yɛn ji̱ Kitgua̱a̱ŋ kä Pieri dee jɛ juɔt yɛn a duer. Ciɛ taamdɛ nɛmɛ. Ciɛ taamdɛ nɛmɛ ciɛ yɛn kɛ dee lo̱k. Mi te dee yɛn nɛ kiɛ lo̱k bä mi rɛy lɔɔkä mi cia na go̱o̱r thi̱n dee yɛn kɛ lo̱k mäni nɛ kiɛ. Yɛn Nuääri diaal. Wec cɔal i̱ Pieri tëëkɛ jɛ ruac ɛmɔ ci tuɔɔkɔ. Diɛ dɔ̱ŋ warɛgak cia jäk kä media. Ɛn ca yɔ̱ɔ̱t kä ca jäk warɛgak. Tension ɛmɔ jakä Pieri i̱ lo̱k kɛ ji̱ Kitgua̱a̱ŋ. Ciakɛ dee lo̱k rɛy lɔɔkä, rɛy lɔɔkä amun Nuääri. Ji̱ Kitgua̱a̱ŋ kɛ gaat Nuääri. Kɛ movement mi lo̱ŋ ni riɛk kɛ te kɛ wut jäŋ mɔ. Yɛn bä inɔnɔ mɛ ca nɛy diaal yɛn te wiee ni nɛy diaal te ciɛ yɛn kärɔ wiee tɔ nɛy diaal lo̱k kɛnɛ. Kɛnɛ ca yɛn kɛ yɛn kɛ nɛy kun yɛn ji̱ IO Riɛk Macar. Kän täämɛ lo̱k yɛn nɛy diaal. Wanɛ mɛ jakä yɛ kä message ɛmɛ kä wä pɛth man Nuäärä ɣöö nɔmɔ ka bɛ jɛ cuɔ̱ŋ. Cɛ gɔaa kɛ kɔn. Ji̱ Kitgua̱a̱ŋ kɛ te gua̱a̱rdiɛn yɛn ta̱a̱ gua̱a̱rdun. Mi kɛ yɛn ɛ ti luäŋ ni Nuääri. Mi luäk yɛn ni Nuääri yɛn diaal a thilɛ yɛ business ni go̱lä. Anɛ ti nyuur nyuur yɛn, anɛ ti nyuur nyuur yɛn. Thil ram mi dee ŋak lo̱k this time. Time te kɔn thi̱n ɛ ciɛ time mi dee ram mi lo̱k ni ram mi. Ɛn mi ti kɛ business bi go̱lä ɛ ciɛ jɛ riɛk ɛ te Nuääri thi̱n ɛ. Mal, mal gɔaa, mal gɔaa. Sarah Peter. Kɔn. Yɛn ji̱ IO. Gaari wuni ciɛ jɛn. Pa̱nykun ɛ tɛmɛ. Ɛ yɛn movement ni di̱t ni jɛn. Ti tiani ti ciakɛ dee lo̱k. Ciakɛ dee lo̱k dee yɛn la̱th kɛ puɔ̱nydun. Kɛ ɣöö mi ɛ ko̱r dee yɛn ɛ tɛɛrɛ kä kɛ. Kɔn ɛ diaal ɛ ti in tɛmɛ ci nɛ jɛ ɣöö bi nɛ support ni yɛ kɛɛl la gaat kɔ. Kiɛ yɛn ɛ ri nyieeny kɛ gua̱n tɛɛr. Ni yɛn ta̱a̱ ci la tɛn ɛ ci nɛ ɛ päl. Kiɛ jiɔni ɛ kɔn ɛ diaal kul Riɛk Macar support ni wän ci nɛ a support. Kɔn ni wuni ti a kula ŋɛɛny ni kɛ duŋ Riɛk Macar tɛ ci nɛ a support ni wän. Kä kɛ ɣöö cɛ cop kä ɣöö i̱ yakä ni jɛ a jur go̱lä. Cäŋɛ ni mɛ lo̱k ni wän ciɛ päl ji̱ raan. Kɛ ɣöö dhɔrun mi yakä jɛ ci bi ŋuɔ̱t ni ji̱n i̱ gaŋ ni ji̱n kɛ ji̱ dhɔrun. Bia wä gaak kɛ ram min yaak dhɔrun. Yɛn ji̱ IO Kitgua̱a̱ŋ, yɛn IO Riɛk Macar, wuni ciɛ jɛn. Ciɛ jɛn mɛ lät yɛn ɛmɔ. Mɛ cä liŋ a Pieri mɔ kapɛ jɛ cuɔ̱ŋ. Kapɛ jɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ ji̱ Kitgua̱a̱ŋ te nyuurä kɛ nyuur yɛn. Ɛ ji̱ Kitgua̱a̱ŋ te nyuurä kɛ nyuur yɛn. Ɛ yɛn ta̱a̱ nyuurä kɛ nyuurun. Rɛy lɔɔkä ciɛ dhɔran. Ciɛ dhɔran kä yɛ. Ɛ dhɔrun yɛn diaal. Ɛ dhɔr Nuääri. Thil ram dee raan lo̱k thi̱n. Kä mi lo̱k yɛn a dee yɛn ɛ kiɛɛr cu juɔc raar. Cia dee wä lo̱ŋ rɔɔdun yɛn ɛ ti te ni yɛn kɛ riɛk kɛɛl. Te ni yɛn kɛ riɛk kɛɛl, riɛkdun kɛɛl kɛɛliw. Lo̱k kɛ kɛɛl nɛ gat wee duel kä lo̱k kɛ yɛ. Thil ram mi nhɔakä kä yɛn diaal. Kä ɣɔr in tuɛth jani. Our interest can kɛ kɔn Nuɔri tin yakɛ rɛy South Sudan. Jɛn kulani. Mi ci raan lɛl a cɛɛrɔ. Cäŋ ti mi ci lo̱ŋ ni wen. Ŋu ci la cɛɛrɔ mɔ ci ri kɛ raan. Alo, alo. Kɔn tɛmɛ cuanɛ lät i̱ ɣöö tëë mi nhɔakä kä raan. Lät ni ɣöö dhɔn ɣöö rɛ a ci riɛw. Yɛn Nuɔri diaal, yɛn di Nuɔri diaal, yɛn Nuɔr community kɛɛliw. Guɛcɛ mɔmɔ mɛ tekä pieri mɔ. Mi ciɛ mɛ danɛ ci tuɔɔk kä mɛ gɛɛnis, rɔɔdɛ cɛ nyɔk. Rɔ cɛ nyɔk. Kɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛ kɛn ku ja̱ŋ la moc kɛ baŋ. Kɛn ti̱ti̱ la kɔn ɣaa lät ti la kɛn wut ja̱ŋ a moc kɛ baŋ. Ci kɔn ɛ cär ɛ ɣöö nɛmɛ i̱ ciɛ benefit dan mɛ lät kɔn mɛ. Ji̱ ram mi naan in la tuuk ɣöö nɔnɔ la caari ni leŋu dhɔn ɣöö nɛmɛ nhɔk jɛ. Ji̱ ram mi caar mi ciɛ nɔmɔ nhɔk dhɔn ɣöö nɛmɛ mi caari ɛn tɛmɛ i̱ lo̱k ɛ movement mi lo̱ŋ ni Kiir. Guic ji̱ jɛ ji̱n jɛ puc wi̱du lɛɛdɛ puc lɛɛl ɣɔr ni ɣöö ri ji̱ ram mi lo̱ŋ, ji̱ ram mi lo̱k, ram mi lo̱k Kiir. Te lɛɛl i̱ lo̱ŋ ni Kiir. Yɛn Nuɔri diaal, luɔcɛ wi̱dun kä ma tekä ŋa̱t ɛmɔ, ma tekä pier ɛmɔ. Yɛn ji̱ IO, wuni carɛ wi̱dun. Tam ɔ kɔn thi̱n ɛ tam jiɛk. Ni ɛ kɔn nɛy ti kɔn tëë la yɛn lɛ nɛy ya cäŋ ɛ jiäk ci nɛy ɛ päl. Nɔmɔ dee yɛn ɛ guic ɛ gɔaa ɣöö mi ci biɛt ni nɛy ti kɔn ɔ ti la ku la wee IO tëë nɛ tëë nɛ kä cikɛ biɛt ci kɛn ɛ päl ɛ lɛ a lɛ support ni IO ɛ lɛ ŋu. Yɛn cia dee guic ti ri nɔmɔ. Ɛn cia go̱o̱r bi na jal kɛɛl. Yɛn ji̱ IO cia na go̱o̱r ɣöö bi na jal kɛɛl. Ɛn ɣöö kɔn banɛ jal kɛɛl cɛ cäŋ ciɛ ɣöö kɔn ji̱ IO bä. Ɛn ɣöö banɛ riɛkdan la̱t kɛɛl bi ŋak ben kɛ bendɛ, bi ŋak ben kɛ bendɛ. Banɛ jal kɛɛl rɛy rik banɛ nyi̱i̱ŋ jɛ kɛɛl cäŋ lɛ alɛ ben kɛ tuundä. Ni ɛn ɛ cieŋ wä naath ɛ nyieel nɛ tɔ̱ wä kɛ tuundiɛn. Ni rɛ cieŋ, ni rɛ cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Ni mëë lɛ na wä ko̱ri la nɛ ta̱a̱ jäl kɛ tuundiɛn kä la jɛn ko̱r ɛ kɛɛl tɛɛr kɛn ɔ. Ciɛ kä movement kun dee kulɛ la tuɔ̱ŋ dee kɛ cua tuɔ̱ŋ. Dee ci wä nɛ duel tut cuɔth inɛ ɛ nɛ gat wec duel cuɔth inɛ. Yɛn nɛ ti ji̱ IO Riɛk Macar cuɔth ɛ kui̱c ɛmɛ. Yɛn nɛ ba rɔl nyaŋ cuɔth ɛnɛ. Inɔ dee yɛn da̱a̱ŋ ɛ cier kɛ tuɔ̱ŋ ti la da̱a̱kɛ ti la wa ci ŋak cuɔth ɛnɛ ci ŋak cuɔth ɛnɛ. Thori dee yɛn cu nyiëëŋ jɛ yɛn diaal. Mi wä yɛn ɛ wä jek bia duundun wä rial ɛ kän. A jɛn dee yɛn ɛ la̱t kɛ. Na bi rɔɔdu lo̱k baaŋ kä lo̱k kɛ yɛ. Lo̱k kɛ yɛ wakɛ mi lo̱k kɛ yɛ nak kɛ yɛ. Run, okay, for example, mi wä ja̱ŋ wä nɛnɛ laarɛ jɛ ti mi la lɔɔkä. Cɛ ku wä ɛn tɛm wä mec lɔɔkä thol. Ci lɔɔk yo̱o̱ wä ni wä ya mec kɔ thol. A dee yɛn ku ti cia ti thi̱n in dee ket gua̱a̱ŋ wee ci ti thi̱n dee a i̱ ɣöö Riɛk Macar wee ci ti thi̱n kiɛ dee yɛn wee yiëëth nɔmɔ lo̱ŋ nɛ kɛɛl dee yɛn lɛl nɔ kiɛ dee kiɛ dee yɛn rɔɔdun woc. Gua̱a̱ nyiee ŋuɛ̈ni lɔɔkä kɛ dee kumɛ a dee yɛn ku ti ko̱o̱r in kiɛ dee yɛn. Biɛt kɛ biɛtdun. Kä lɔw tɔ wä nyiŋ na tɔ ciɛ kɛn yɛ lɔw tɔ te rɛy lɔw tɔ te kä kuɛt gua̱a̱ŋ kä te kä a ɣöö tɔ te lɔw a go̱lä. Lɔw a ciɛ jɛn te kä a ɣöö kä ciɛ jɛn te kä kuɛt gua̱a̱ŋ kä ciɛ jɛn te kä dec kumɛ. Kɛnɛ nuäär bä mi ji̱ nuäär te wi̱ni mi kä jɛ nuäär te wi̱ni mi yɛ. Ɛŋu ci kɔn lɛl a cär ɔ banɛ ju continue ni car kɛɛl mi jiääk ar raan ɛ human being yɛ kuɔth ɛ cak lɛl ɛ mi gɔaa la car ɛ bɛ mi jiääk lɛ woc bɛ lɛ wä car bɛ wä nɛ mi jiääk ɛnɛ mi gɔaa. Ci dee cuth mi jiääk kɛɛl thawali kula human being wukɛ. Ɛn. Ya, burɛ bi fighting. Okay. Burɛ bi mi ja fighting kɛ. Ɛn ya, ɛn pal. Ca ŋa̱t i̱ dan nyuun nin ya kɛ. Ca dun dan nyuun nin. Thank you. Oh, te fighting burɛ bi. Gɔaa. Ɛn ruacɛ kɛ fieri. Ruacɛ kɛ fieri. Muc kɛ lɛ fieri rɛy lɔɔkä. Ca yɔt kä ca jakä warɛgak wa ci ji̱ a ɣöö Riek Machar. Ci kɛn ji̱ Gatwec Duel jiɔ wuɔc rɔɔdun. Ca yɛ go̱o̱r kä fieri. Nɔmɔ gat wuni ruacɛ thi̱n kɔn diaal. Nɔmɔ ciɛ taam ɔmɔ. Ciɛ taam ɔmɔ kä kɔn ɛn tɛmɛ. Ciɛ jɛn taam nɔmɔ kä. Thil ram mi lo̱ŋ ŋak ɛ tɛmɛ. In tɛmɛ mɛ bok ɛ kɔn kɛ gɛn cipɛ. Bok ɛ ni nuɔ̱ɔ̱ri ca bo̱ŋ ni ɣöö tëëk ram mi lo̱kɛ. Ɛn tɛmɛ mi ti̱i̱ kɛ buɔ̱m ɛ tɛmɛ. Diri, ni ji̱n diri ɛ lo̱k, diri wä bok. Ji̱n ket gua̱a̱ŋ walɛ ji̱n. Kä Riek Machar ran ca yiɛn. Jɛ nɔn yak kɛ mɔ kɛnɛ nɛɛkɛ na̱kɛ kɛ kä thi̱ji̱n. Dhubaat kɛ na̱kɛ kä thi̱ji̱n. Ɛ dee yɛn ku lo̱ŋ ni ji̱ ket gua̱a̱ŋ ɛn kiɛ dee yɛn ku lo̱ŋ ni nɛ ti näk nɛɛkun tɔ kä thi̱ji̱n kä yak kɛ kua̱rkun. Dee yɛn ku lo̱ŋ ni nɛy ti yak kɛ kua̱rkun ti. Kuäärun in di̱i̱t jɛ nɔn ca gak duëël wa i̱ luk mɔɔlä. Dhubaatkun tɔ̱n wä mi na̱k ŋäc yɛn nɛy ti yi li̱w ɛn te ka̱n i̱ a nɔɔn kɛ. Ɛ yɛn nɔŋ yi li̱w ni ram kɛ. Yɛn jɛ mal lar kɛ ram mi ci li̱w ɛ thiec yɛn. Ca jɛ mal lar kɛ. Tɛm ci wut mi ci li̱w ɛ rɔɔdɛ. Liɛpɛ kɛ bi biakä nɛn ɛ ŋuan ci kɛ li̱w. Kä yɛn a pay li̱w, nak jɛ ni nɛy, nak jɛ ni nɛy, mi kui̱ yɛn mɛ cia kulɛ bɛ liŋ a tɛmɛ ɣöö cɛ li̱w, yɛn dɔ̱ŋ pay li̱w, nak jɛ ni mi pay yɛn. Ni mi kiri kɔn lɛr kä kumɛ. Ɛ dɔ̱ŋ nak yɛn ni cäŋ ɛ yian jɛ zaat. Kɛ yɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p ba kulɛ bɛ lar ɛ, ba duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r kɛ ba lar duɔ̱ɔ̱r, ba kulɛ bɛ lar. Cia pay kui̱ nɛy ni dee ni dɔaar ni mëë jäl kɛ dɔɔr lɛ kɛn ɛ wä nɛnɛ na ŋakä cɛ cuɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnɛnɛ. I̱ min bä nɛy i̱ cɛ cuɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ kui̱ nɛy gua̱a̱c ɛ wä thi̱n. Bia mi gaŋ ni yɛn kärɔ wa mi thuɔ̱k kɛ na wi̱ni mi wa mi yɛn kɛ ni na wa yɛn mi lo̱k yɛn rɔ. Nuɔ̱ri tuɛth kɛn ni wä lɔcdun yɛn diaal ɛ wä yɛn kɛ yɛn nuɔ̱ri. Nuɔ̱ri tuɛth cä lat kɛ run la gɔ̱a̱r yɛn ciaŋ kɛn ni wä wi̱i̱dun. Kɔn nɛy ti kulɛ riɛɛr ɛn tɛmɛ ti kulɛ riɛɛr kɛ ɣöö ya Riɛk Macar yien cikɛ kɔn nɛy ti kucɛ support ni wän. Ɛn ŋäc yɛn kɛ kɔn ɛ diaal ruac ŋuan ni nɛ ti ci jɛ support ni mëë ŋot ɛ thilɛ riɛk. Kä mi ci dee ŋa̱c ɛ dee mɛ nɛmɛ mi go̱o̱ri do̱r. Ɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ tɔ̱ tuɔɔk na tɔ̱tɔ̱. Ci nɛ mi jek tɔ̱tɔ̱ kɛ tit kɛ nyin lɔrä kɛ nyin kɔn kɛ tɔ̱tɔ̱ mi lo̱k kɛ ŋak kiɛ bɛl ŋak thilɛ luɔt. Kan bä yɔat ba, bä ku yɔat täämɛ, mɛ cia, ɛn wi̱cdä ca busy ta̱a̱ ti ŋuan, ɛn busy mi daal, bä yɔat kɛ phone täämɛ, bä luɔtdɛ bä jek. Bä news kɛ jek täämɛ, bä yɔat kɛ phone. And then, thank you, Fu, Andrew Fu. Ta̱a̱ kɛ ruac kä duŋ Pieri. Yɛn ji̱ Pieri. Yɛn cip man Nuääri. Mi lam duŋ mat. Go̱o̱rä ni mat. Go̱o̱rä ni Nuääri in tuɛth, jɛn banɛ guɔ̱ɔ̱r Nuäär kɛ nhiam. Jɛn bi ŋa̱c cu la guic ni ɣöö wut ciɛ ŋak kiɛ dho̱r ciɛ ŋak. No, don't forget about that. Guic ni ɣöö wut ɛmɔ, ciek ɛmɔ, nyaam ɛmɔ, ŋuɛ̈t ɛmɔ, ɛ Nuäär. Okay. Our interest ɛ ɣöö bi nɛ do̱r ɛmɔ, bi nɛ naŋ nhiam. Jɛn ɛ di̱t ni jɛn. Mi lo̱ki tëë jɔk. Cuki ni mi lo̱ki nɔmɔ thilɛ luɔt kɛ do̱r. Do̱r di̱t ni jɛn. Di̱t ni do̱r kä ti lo̱k kɔn kɛ. Mëë dan ni mëë ci kɛn ɛ guic. Mëë ci kɛn ɛ guic kɛ nɛ kɔn. Mëë ci ŋɔaani jiääk cu kɛn wä kä pa̱a̱n gak kɛn diaal. Kɛn nɛy ti cɔal ni nɛy ti naath mëë ŋot kɛ cɔal kɛ naath cu kɛn ciöt mi cɔal ni Nuäär wä cak. Ciöt cɔal ni Nuäär mëë dan cak kɛn kɛ mat. Ciɛ jɛn mi guuri ciötdɛ cɔal ni Nuäär lotdɛ ni mat kɛ ɣöö jɛn nɛy dan ëë wa ɣɔ̱ŋ näk kɛ jɛ ëë wä naar yac kɛ jɛ wa ŋuɔ̱t lath piny kɛ jɛ jɛn ɛ ciöt mi cɔal ni mat jɛn ɛ Nuäär lotdɛ ni mat ciötdɛ that. Mi kui̱ci ciötdɛ gɔaa ɛ ma jɛn ɛ mat. Ku kɛ naath ti cuali naath kɛn tëë wä ciötdɛ mi cak. Mëë mat kɛ rɔɔdiɛn kɛ jɛ. Mëë cu kɛn kulɛ wä i̱ muk kɔn kɛ wä dui̱r kɛn ti̱ti̱ banɛ Nuëër. Mëë kun a rɔ yac kɛ mat wä bi na jal kɛɛl a jɛn kuc kɔn li̱w kɛ jɛ ɛn tɛmɛ ku ca mat mi ci mat ɛ dan ciɛ ba lɛt a jɛn kulɛ a wä Nuëër wä bi ti jiɛ wä tuɔɔk ji̱. Ku ca nɛ ɣɔk kä ca ciöl Kuoth kä ca wä mat ɛmɛ ca bi däk raan. Yɔm ci mat däk ɔ jɛn la wä ti kɛ riɛk. Yɛn ji̱ Wuror County, mi kul Pieri, payam lɛ ti thi̱n. Please, yɛn nɛy ti di̱t diaal, buɔ̱ŋni diaal, di̱t diaal, wuni jiök ɛ nɛy ɛ tɔ̱. Jiök ɛ nɛy ti tɔ̱ ti cɔal i̱ ji̱ Kitgua̱a̱ŋ tɔ̱ kɛnɛ ji̱ IO ŋukä jiök ɛ kɛ yɛn. Thilɛ yɛ tɛr. Thilɛ yɛ tɛr. Gua̱n ti a run jɛn i̱ te gua̱a̱ mɔ, gua̱a̱ ti thi̱n ila dec. Salva Kiir jɛ la gua̱n ti a riɛn. Mi duŋ cu buɔ̱m ni ɛn ɛ Riɛk Macar bi kɛn a woc rɛy ri kɛn ɛmɛ thil ram mi derɛ lo̱k. A bi kɛn Kiir ɛmɔ joc dee jiökni kɛ cia mi gɔaa la̱t. Mi kɛ nɛ gat wec duäl bä ci buɔ̱m ɛ ci kɛn Kiir ɛmɔ joc ɔ dee jiökni kɛ cia mi gɔaa la̱t. Dee guɔ̱ɔ̱rä kɛ nɛ diaal mi kɛ nɛ ŋa ci nɛ ci Riɛk ɛmɔ joc ɔ dee guɔ̱ɔ̱rä kɛ thil ram mi derɛ lo̱k. Nuɔ̱ɔ̱r in tuɛth ɛmɛ Mi cä ciɛ nɛn kä ma Nuɔ̱ɔ̱ri la mi a dil guic ɛ gɔaa. Nuɔ̱ɔ̱r kɛ nhiam. Cu la guic ni jɛ ciɛ ca gɔ̱r duɔ̱ɔ̱r Nuɔ̱ɔ̱r in tuɛth pa̱a̱ŋ. La mi mi rɛ cär thi̱n. Mi la gɔ̱a̱r ɛn ciaŋ cua jek ni ɣöö ciɛ nɛn nɛ bi wä Nuɔ̱ɔ̱r in tuɛth pa̱a̱ŋ. No, lam ni jɛ mi rɛ car ɛn ŋu la gɔ̱a̱r kɛ jɛ ŋu gɔ̱a̱r ɛ jɛ ni ciaŋ. Tɔ̱ run da̱a̱n dee gɔ̱a̱r ɛ run wäl te wi̱c gɔ̱a̱r ɛ jɛ ni ciaŋ ka̱n ɛmɛ pa̱r wi̱i̱ kɛ cäŋ kɛl ɛ ɣöö bɛ tëë ka̱n ɛ gɔ̱a̱r. Kuɛ la remind ni yɛ kɛ jɛ. Mi guic yɛn la gɔ̱a̱r yɛn i̱ ciaŋ mäni yɛn ɛmɛ jathin yɔ mi wi̱i̱ wä guic bi wä jek thi̱n. Kuɛ la remind ni yɛ ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r in tuɛth first. Please. Mi ten mi lät yɛn yɛ nɛy ri kɔŋ Nuɔ̱ɔ̱r adiɛn, Nuɔ̱ɔ̱r adiɛn. Kɔn ni ŋäcni ɣöö ti̱ti̱. Nɛmɛ ɛ duunda, nɛmɛ ɛ do̱ra, nɛmɛ ɛ däma, nɛmɛ nyima. Whether cia gaak, whether ken yɛn gaak, gaak tëë thi̱n da̱a̱t ni Kuoth cukɛ gaak kɛnɛ ŋa̱t nhial, kɛnɛ ciɛ ta̱a̱ nhial. Cukɛ nyieenyɛ bɛ juɔ̱ny ni piny. Nyieny ko̱ri di̱i̱t ëë juɔcɛ ciɛ ta̱a̱n cuɔ juɔ̱ny ni piny. Ŋäc yɛn how many kilometer ëë juɔcɛ ciɛ ta̱a̱n thi̱n. Mal mi gɔaa. Nhial gua̱a̱th te Kuoth thi̱n ca cop ɛ nɛy diaal te kuam ciɛ ta̱a̱n mi thiec ɛn gua̱a̱th ri̱i̱ŋ ɛ jɛ piny. How many kilometer? Ŋot ɛ bi kɔn rɔ lo̱k nakä kɔn kɛ gen ji̱mni waŋä kɔn. Yar kɛ duel wal kɔn yar ŋot ɛ bä lo̱k kɔn rɔ. Kar kä banɛ liɛŋ nɛy, liɛŋ, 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 banɛ liɛŋ nɛy. Mi bi buɔ̱m ni ti ci kɔn bi liɛŋ, banɛ liɛŋ nɛy. Kɔn nɛy dee lɛ ŋɔaani a nyuɔn inɛ liɛŋ already. Ŋu cia nɛ guiy ruac ruac kɛ nɛy dee kɔn nɛy dee ji̱ nyuɔn kɛ kɔn cual nɛ ji̱ nyuɔn wɛ dan i̱ kɔn däk ɣɔw tɔ. Ɛn te ci nɛ liɛŋ kɔn diaal la nɛy ni ti bi yɛ tek. Ni mi dee yɛ lät kä mi jiääk te thilɛ jɛ kä nɛy ci nɛy ɛ päl. Yɛn ji̱ Wuror County ma te Pieri thi̱n ɔ. Yɛn ji̱ IO mi go̱o̱r yɛn ɔ wecɛ mɛ bia ruac. Nhɔakɛ nɛy diaal. Nhɔakɛ nɛy diaal. Ɛn raan nhɔakɛ jɛ mi go̱o̱r yɛn ɔ puc yɛn kɛ yɛn kumɛ ciɛ mɔ ŋuan ni yɛn ciɛ mɔ di̱t ni duundun ɔ. Nhɔakɛ nɛy diaal. Cua te ram mi lo̱k yɛn. Cuarɛ bi loc Kiir Mayardit kɛ ɣöö te lät Kiir kɛ. Ci yɛn cäät kɛ kumɛ Kiir dee yɛn te rɔ la̱t. Ku yɛn lɛ ciɛny ni wec i̱ bia wec la̱th kä mi gɔaa cua bi ben la̱th ni ti ciɛ tɔ̱tɔ̱ i̱ wä bia kulɛ ca̱a̱t kɛ Kiir. Nɛy diaal ta̱ i̱ lɔcdiɛn cikɛ wä mat. Ci nɛ la go̱o̱r ɛ ɣöö ji̱n bi lɛ tɛm rɔ̱diɛn mi bi kɔn kɔath rɛy rikä. Ci nɛ nhɔk. Ciɛ yɛn ji̱ Pieri nyuɔɔrɛ go̱o̱r ram mɔ. Mi wä yɛn mi jiääk wä la ci lɔcda bi tɛth i̱ liɛŋɛ jɛ community nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛɛliw. Ram mɔ wä mi jiääk tuɔɔk kä yɛ ŋa̱cɛ jɛ cɛ tekɛ riɛk cɛ riɛŋ kɛ riɛk. Cien mun i̱ yɛ ta̱a̱ di̱t ɛn ram wä mi jiääk tuɔɔk kä yɛ yɛn movement ni kɔ diaal a bi ŋak cäŋ jiääk ŋa̱cɛ jɛ cɛ riɛŋ kɛ riɛk ci nɛ nyin kɛ bi nhɔk kɔn wäri. Kanɛ Kit Gua̱a̱ŋ walɛ jɛn a ɣöö Riɛk Macar walɛ kɛn movement ni diaal a ti. Ɛn ram wä nuɔ̱ɔ̱rä diɛn wä attack ŋa̱cɛ jɛ ci nɛ jäl kɛ ji̱ kɛɛl a cäŋ a ni mi tɔt ni support yɛ bi jäkä nɛy. Ku ram mi bo̱ŋ na kɛ riɛn nhial. Jɛn gua̱n tɛɛr an gɔaa an mi go̱o̱ri ko̱r. Jɛn an ko̱r an gɔaa an thil mi thil ram mi la̱r kɛ duɔ̱ɔ̱k thi̱n yäŋ tuuk kɛ näk. Kɔn ɛ yɛn ji̱ IO Pieri kɛ ji̱ IO Kitgwang kä Pieri kɛ yɛn nɛy diaal rɛy Lɔɔkä kɛ yɛn commissioner. Ji̱n commissioner bi ta̱a̱ Uror County, my friend. Be careful. Cu yɛ fär wee ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Mi wa ji̱ wä jiök ji̱ tɛɛr Nuɔ̱ɔ̱ri i̱ wɛ lɛl nɛmɛ ŋäcni dhɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱ri wi̱diɛn cɛ thariɛn cɛ rɛ wi̱diɛn la gɔaa in täämɛ kä bi jiök run. Ŋäcni yɛ cikɛ dee mɛ luäŋ. Dee ŋua̱a̱ŋ ɛ bɛn ka̱n di̱t du yar ka̱n di̱t du kä mi la cual i̱ Uror ɛ dee jiök gɔaa in täämɛ kä dee jiök. Mi ci kui̱c ɛ wä bi na käp i̱di bi na käp thi̱n derɛ yɛ jek derɛ dak. Ku yɛn diaal yɛn ji̱ dhɔaar kɛɛl ti lo̱k kɛ ni mäni yɛn diaal mäni yɛn ji̱n ram mɛ te kui̱ kiɛɛr ca yɛ nhɔk ɛŋa nhɔk kɛ wä na ŋa kä yɛ. Kä liɛw wä ni wä ba nɛ kɔn thuk kɛ näk kä yɔ ya nɛ thuk kɛ näk ba yɛ wä yan yɛn diaal ba yɛ cɔt ap. Yɛn nɔŋ nhɔk kɛ yɛ ɛŋa nhɔk yɛ. Kɔn yɛn ya̱r nyin kɔ i̱ yɔ ya thuk yɛr mäni yɛn ba yɛ wä jiö biɛt ɛ gua̱a̱mɛ ji̱n wäär that. Bi kulɛ wä te ni kä ciöt yal Nuɔ̱ɔ̱r. Ŋu bi wä woc thi̱n ɔ kä ji̱n Nuɔ̱ɔ̱r. Ma kɔan biɔŋ ji̱ yɛr nyinkun i̱ yɔm i̱ ci kä thuk yɛr bi kulɛ ben ciɛk ɛ jak kɔk. Jak kɔk rɔl ɛn jak kɔk ca ji̱n te dan te thi̱n. Täämɛ mɛ ɛ täämi thilɛ ɣöö lo̱k kä ŋak. Thilɛ ɣöö lo̱k kä ŋak. Thilɛ jɛ ɛ cäŋɛ ni ŋu bä mi kɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛl. Gua̱n tɛɛr jɛ nɔ. Thilɛ ɣöö lo̱k kä ŋak ram mi wä te ni yɛn kɛ ti kok kɔ thi̱n lo̱k kä ŋak ciɛ raandan. Ciɛ raandan ɣän cä lat ɛ jɔɔc ciɛ raandan. Dee lɔcdun thuɔ̱k ni kɔn ɛ ti ɛn täämɛ ɛn Riek Machar. Ɛ jɛn kun nɛy lɛ ruac thi̱n i̱ ciaŋ ɔ. Kä cikɛ kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö Riek Machar. Kɛ ɣöö ɛ gatda ɛ gat Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ gat Nuɔ̱ɔ̱ri. Ci nɛy ɛ ŋic ci nɛy ɛ ŋic kɛ ɣöö ca bi näk ɛ nɛy ti ci dhɔaar ɛ do̱r mi dɔ̱diɛn ci rɛ kɛ nɛy. Ɛn ram mi bi ciaŋ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ go̱o̱r bikɛ ri kɛ bikɛ do̱r. Ɛmɛ bi kɛnɛ luäk kɛɛlɛ kä ji̱n ci bi ti thi̱n. Ŋäcni ɛ ci bi survive kä melody ci bi survive kɛ ɣöö ji̱n ciaŋ ca go̱o̱r ɣöö bi nɛy diaal ja̱l ɛ kɛɛl kä lo̱k jɛ. Ɛn riɛkdu bɛ wä di̱t bɛ wä di̱t gua̱a̱ ji̱n wi̱i̱ thi̱n kɛ ɣöö ŋäcni ɛ bi thiatdan nɛ ku bikɛ kuɛ alɔŋ. Kɛ ɣöö jɛn ɛn riɛk ɛmɛ mi ci ja̱ŋ rɔɔdɛ thac ja̱ŋ rɔ la kuäärä kɛ li̱w. Ci jɛn la kuäär nhiam ɔ jɛn la kuäär diec ni mɔ security. La wee cɛ jiɛn te rɛɛdan ca naŋ. Banɛ luɔ̱nyɛ jɔk kɛ mat unity. Unity mi kɔn kulɛ mat jɛn banɛ jɛ luɔ̱c jɔk ci mi kɔn lɛl nɔ thil ram bi ɛ nööŋ rɔɔr. Anyway, ani inamɔ ya jama, a jɛn a go̱o̱r ɣöö banɛ ciɛɛr kɛ duŋ Pieri, ɛ duŋ Pieri nɔmɔ luɔcɛ wi̱dun kä Pieri yɛn wääri diaal. Yua̱a̱dɛ kɛ kä jiök kɛ nɔmɔ jiäkɛ lo̱ŋ nɛyɛ lo̱ŋ nɛyɛ kɔn diaal. A ram nyuur kɛ nyuurä, a ram nyuur kɛ nyuurä. Ɛ ji̱ kɛt gua̱a̱ nyuur kɛ nyuur yɛn, yɛn ji̱ a iwä nyuur kɛ nyuurun. Full stop. Jɛn a go̱o̱r nɛ kɛ yɛ. Ci nɛ mi cual i̱ dɔ̱mac go̱o̱r kä yɛ bi nɛ liŋ i̱ cia nyieny. Ci nɛ nhɔk. Ci nɛ nhɔk. Ci nɛ nhɔk ni li̱eŋdɛ. Kä ci nɛ nhɔk bia rɔ lo̱k. Ci nɛ li̱eŋdɛ go̱o̱r. Ciarɛ jɛ. Ɛni bia tekɛ mal. Bye bye. Duŋ burɛ biɛ yɔ banɛ nyɔk guec ba thiec kɛ phone ni tɛmɛ ba nyɔk luiɛ. Ɛni ban tekɛ mal. Bye bye.